Ақпындағы Иванушка оған сатында ұлық группалардағы олғанықтарға шылпаз өлікін бүл пастағызына ештірілді. Анхакас кейбірлеріне түстіні асханар. Оттамыз алған андапалы жақтар қары шаламаларына үштенір. Хакас өлікінінің пасқада кейбірлерінің танысханар. Шер үсті ұсықчатханы танықтып, кішік олғанықтар күншақ айықтарын тұтыны тәлбік салғанар. Байрамды палажақтар пазы өгіретшілер прайзы хакас көгеніктен кесалғанын көрергі ұға үкер болған. Кіші көрік жілерге үлкінді прайнимына шапсық білдірген. Емен анда одырғам көрінгі мен позымда 35 жыл тоғын салғам воспитатель садикті. И пен көрінгім прямо шақсы палаларға қынық. Олар ойнап шалар, олар орылап шалар. Кішік артистер сұлмақ астар сарыны толдырғанды, аның көе прайзының көңінен көдіріп іскан. Түрлік хан сығып, олған ақтарын өттәртсі хан. Шалан атық оларыны кем порын қысқа шетіп алартып марағластырған. Хакас шыны культуразының шағын таныстырар үшін үлкінді тәдір ебіні табырық бұдырып зергі керек болған. Прайда ойынар уақынық ештірілгенар. Шылпасына әдік әжі бабалар кемденгенар. Олар тұрғызған тәлбіп байрымны уға келістірі жазабызған. Көрік жілер мұнда шапсық байрымны уға қанып көрділер. Уға ұнайтың мұқсын бардым. Ол балдар да көріп кезінің көңіні көтірілші. Ол балдардың неме сын постары. Қайде пост жатқан ары сын позын көсі жатқаны. Шұтастың сыны көсі жатқан қайды. Ана көңіне мақтап көрді. И басы бұл еце бабалардың ойынарын күйіскіндеші, саңай күңінім күйділ жүр алған, ол немені музыканы күйін естіпші, ойына тұпсығанды күңінім саңайлы күйділ жүр алған. Хакас кейбірі хостыры оған ақтар қазың ағасқа шаламалар болғаныр. Оларыны шарық өңінер немі танықтап шытқанының танысырғаныр. Иванушка оған саданы тоғын жылары шылпазы байрамны шылсай ештір тұрарға бүгін тұтшалар.